Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia, cuminsa papia un tiki di Weganan di Reino y algun otro proyecto tambe cu tin andando den movimiento olimpico aki na Aruba. Nos invitado pa awe ta Pa nos un gran honor tin un biaha mas hunto cu nos Nicole Hoevertsz, señora Nicole Hoevertsz, kende ta nos representante maximo den Comite Olimpico Internacional. Nos ta bay cu un time out cortico, asina ki yo nos bin bek, nos ta conversando cu Nicole. No fruit or vegetable in the world that has higher antioxidant ratings. ORAC, which stands for Oxygen Radical Absorbing Capacity, was developed by scientists of an independent lab as a way to compare the antioxidant values of various foods and nutrients. Compared to other well-known fruits, Nature's Pearl Premium Muscadine Grape Seeds ORAC level is off the charts. Independent Nature's Pearl distributor today. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Nicole Huberts. Nicole, bo tabata resientemente na Hulanda, bo tabata tin un gesprek ku, si mi no ta era, NOC-NSF, ku representantenan di deporte na Hulanda, riba e posibel binimentu bek di Weganan Olímpiko. Weganan, Weganan di Weganan di Reino. Reino, si. Si, esei ta, esei ta korekto. Mi tabata pa kasualidat na Hulanda di tránsito, dus e ora semper mi ta probechá pa keda einan un rato, papia ku e koleganan, sea di trabou òf di òf di deporte, pa hasi uso di djele. I den e kaso aki e momento tabata apropiá pa nos a papia ku eigenlijk ku e minister di deporte. Pero e tabata e dia ei den Rijksministerraad ku a tarda un poko i nos tur sa pakiko, esei a hasi ku nos a reuní ku e staatssecretaris di deporte, señor Martin van Rijn, kaminda ku NOC-NSF i mi persona, dus di parti di COA, nos a papia over di e posibilidat i e deseo pa reaktivá e weganan di Reino. E ta un proyekto ku nos huntu ku NOC-NSF ta papiando riba dje desde aña 2010. Desde eigenlijk desde e momento ku el a stòp, nos a kuminsá papia pa reaktiv'é bèk. Pasobra nos sa ku riba e islanan, met name Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, e deseo i e nesesidat ta eksistí pa nos hasi algu den kuadro di e Reino. No solamente e evento deportivo, pero tambe pa nos koperá un tiki mas ku otro. Hulanda no ta hasiendo esei muchu bon i e weganan di Reino ora ku nan ta wòrdu selebrá na Hulanda tampoko no tin e akogida lokal ke tin akinan na Aruba i na Kòrsou tambe. Nos ta hasi uso, bo sa, e ta meskos ku ora nos invitá un hende na nos kas, nos ke pa e kas ta limpi, nos ke pa e kas ta bunita geverf. Pa pa nos esei ta e kaso tambe. Ora ku wega di Reino ta tuma lugá na Aruba, nos ta verf e stadionnan, nos ta hasi limpi. Korekto, dus pa nos esei ta importante. Pero nos sa ku weganan di Reino lógikamente no por a kontinuá di e forma ku e ta ta bai pasobra Antillas no ta eksistí mas. P'esei el a stòp tambe. Na momento ku tin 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 a bin aden, e weganan di Reino no por tabata Antillas, Aruba, Hulanda mas, pasobra Antillas a stòp di eksistí. I e ora ei nos a bin ku e pensamentu dos kos, pa e motibu ei, e parti di struktura estatal, i na di dos lugá, mi ta kere mas importante ta ku Ma mak mei hopi edishon di Weganan di Reino. Kaminda ku bo bo deseo ta pa e weganan sirbi komo un un herment pa trese e pueblonan mas huntu, pa pa krea mas komprenshon den Reino. I tambe pa nos atletanan, nan tin un otro un otro kaminda bo ta midi nan kon leu nan ta pará. Si, si, klaro, no, no, lógiko, nan ta, e ta un evento hubenil, dus bo ke pa e atletanan haña chèns di desaroyá nan mes, pero tambe pa e delegashon di Hulanda ku ta shen atleta kompetí ku esunnan di Aruba, ku esunnan di Kòrsou, Kaminda ku bo ta mira ku tin un interkambio ta tuma lugá, ta krea mas komprenshon. E ta bai keda hubenil? E ta bai keda hubenil. Nos deseo ta pa e ta un evento hubenil i adishonal na e parti deportivo nos bai hasi algun otro aktividat ku nos a hasi i nos a haya hopi eksperensia den Youth Olympic Games ku tambe ta un evento hubenil kaminda ku banda di e evento deportivo komo evento kompetitivo bo tin tambe algun evento kultural, nos yama e Culture and Education Program. Dus e parti edukativo pa bo hinke aden pa krea mas kompreshon. Wak e e shen atletanan di Hulanda i esunnan di di Kòrsou, di Sint Maarten ta bai bèk nan pais i nan ta bai konta nan famia, nan amigonan. E ora ei bo ta haya un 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 interkambio hopi mas profundo i esei nos a presentá na e staatssecretaris na Hulanda. Ultimo pregunta pa nos bai break, si no ta pidi bai break. E nivel di Hulanda E no tabata pa nan, e no tabata kompetitivo, no sufisiente. No. Nos por bisa nan pasobra ke bin ku bos mihó atletanan riba e nivel aki? Den algun deporte sí. Den algun deporte, por ehèmpel e último edishon ku tabata tin kinan na na Aruba, den senkro i den landamentu tabata e selekshon nashonal. Den edat ei, na e nivel ei. Sí, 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 na e nivel. Pero na otro nivel, por ehèmpel den futbòl Jong Oranje no por bin. Pasobra osea bo ta hasié na aanleiding di e deporte spesífiko bo ta wak Algo cu ta cuadra un tiki cu nos deporte, cu nos nivel. Televidente, laga nos web un time out cortico asina y nos bin bek asina conversando mas cu Nicole Hoevertsz. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu Nicole Hoevertsz di Comite Olimpico Arubano. Nicole, bos tin algun proyecto con nan? Si, pa pa termina djis e parti ey nos a palabra cu e Staatssecretaris. 2015 nos ta bay studia I wak si e ta faktibel pa reaktivá e Weganan di Reino bèk. Probablemente Claret un otro nòmber, pasobra Weganan di Reino ta un konsepto asina ankrá den historia tambe, nos lo bin ku un kisas un otro nòmber. 2005 nos ta bai studia i analisá i wak si ta posibel. 2006 Chèns ta ei. Chèns ta ei ku nos lo por reaktivá un evento. Ojalá, ojalá. Ah, ok. Si mes ora disidí ainda. Sí, sí, sí. Proyektonan. Riba proyektonan. Nos ta planificando den seno di COA e e parti di e e plan operativo anual p'e aña aki. Nos a cuminsa fin di aña pasa ta traha un lista di tur e proyectonan cu nos tin pa haci. Nos prome lista, Claret, rough, masha draft, masha nada definitivo. Nos tin 86 proyecto identifica caba. Esey ta djis un prome cos cu falta hopi ainda di parti di e comisionnan. Comisionnan mester agrega. Mi ta kere, mi ta calcula, nos lo yega alrededor di shen sinkuenta. Holo asina hopi? Si. Di esey nos ta bay priorisa. Nos ta bay bundel nan, kico ta cay bao di e direccion tecnico, kico ta cay bao di direccion di desaroyo, kico ta cay bao di direccion di desaroyo olimpico, dus olimpismo. E ora ey nos ta bay priorisa. I nos intencion ta pa scoge dies proyecto pa e aña aki, anto bou di e dies prioridadnan ei pone algun proyecto, reparti tarea. Dies proyecto pa cada prioridad? Pa cada Si, por ehempel, marketing plan. Esei ta bai ta un di e proyectonan, anto bou di un marketing plan bo ta pone algun subproject. Caminda nos ta bai bisa, nos lo wak si nos ta bai haci interno of nos ta bai pidi expertonan di pafó di nos organisacion. Osea, nos ta bezig den e fase di planificacion. Mi ta kere ku pronto nos lo terminá e parti ei, anto e ora ei nos ta bai focus riba banda di e Weganan Panamerikano ku ta prioridat number uno pa e aña aki. Nos lo tin hopi hopi proyekto ku lo bai focus riba e otro tareanan di un Komité Olímpiko, e balornan olímpiko, kapasitashon di nos atleta, dirigente, entrenadornan. Esei ta kontinuo. Esei ta kontinuo, pero esei ta proyektonan di desaroyo kontinuo ku nos tin ku bai dediká atenshon na dje. Keda dediká atenshon na dje, pero tambe nos federashonnan. Nos federashonnan mester hopi ayudo pa upgrade nan mes, pa mehorá nan organisashon. Esei tambe ta bai ta un proyekto grandi ku nos ta bai focus riba dje na 2015. Nos tin algun bekado tambe? Nos tin ocho bekado pa Weganan Olímpiko di otro aña. Kuatro deporte, dos beka den kada un di e deportenan, taekwondo, sailing, sincro, landamento. Nan ta, esei ta nos atletanan plus algun. adishonal ku ta ku ta nos kandidatonan ku ta preparando pa Weganan Olímpiko. Weganan Olímpiko. Pero bowling ta a bira deporte olímpiko? No, no. Ainda no. No, no. Nan ta nan ta bai Panamericano. Esei ta Camila i Tashaina ta nos nos ace cardsnan pa e Weganan Panamericano dje aña aki. I tambe lógikamente dor ku Camila a gana dos medaya na CSA, pero bo tin Philippine van Aanholt den sailing ku a gana oro, Oro, bo tin e korekto. duet di E ta, e si, e sincro. tambe si por bai pa Sí, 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 Weganan nan Olímpiko. ta Panamericano i e ta un kandidato pa Weganan Olímpiko tambe, sí. Ok, i duet den sincro ta Anouk ku, Anouk ku ku Kira. by the way, na maart ki nan tin kuminsá nan periodo di un aña largo Korekto. huntu. Sí, anto nos intenshon, nos ta bezig ta hasi ora kinan ku despues di e Kampionato Mundial di e aña aki na Kazan, nos ta papiando pa nan bai train full time, a tempo completo, na e Olympic Training Center na Merca. Esei nos ta bezig Bo di Comité di ken? Di Di Lori? Lori, si. Wow. Claro, ja. Esei ta crème de la crème. Si. E nan por ta haya the best. Correcto. Pa esei ta, wak, como COA esei ta nos tarea. Nos tin cu zorg pa nan tin e condicionnan optimal cu nan por prepara y perform di e miho forma posibel. Nan tin ku klasifiká ainda pa Panamerikano tòg? Si mi No, nan a klasifiká. Dus dor di e. Nan dos. Dor di e E team brons? tambe. Dus e Oké. team i e duet nos tin Oké. diesshete atleta klasifiká na e momento aki kaba i nos tin algun atleta ku ta na kaminda ainda ku tin nan klasifikatorio na kaminda i nos ta kalkulá ku nos lo yega un tiki mas ku binti atleta pa e Weganan Bon, Panamerikano. ta bon. Pero tur di nan klasifiká. E ta bon. Nicole, mi ta kontento ku nos nos a pasa den dos programa hopi hopi intensivo. E preokupashon grandi ta keda plaka aki na Aruba. Sí, pero bo sa esei. E fondo t'ei, pero nos mester Correct, nos mester sa kon pa usa. Juist. Wak, un di nos proyektonan grandi ta, nos a kumins'é di aña pasá, nos ta bai dun'é mas atenshon, nos mester perkurá pa nos e fondonan ku tin di loto, di gobièrnu, di supsidio komesi i di COA mester wòrdu uní i mester hasi uso mas optimalmente Optimal posibel. P'e motibu ei nos tin ku yega na otro, komuniká hopi bon ku otro pa nos bisa oke e fondonan ku nos tin, disidí kon nos ta bai apliká pa perkurá p'e federashonnan i atletanan haya e fondonan ku nan tin mester. Ami ta konvensí ku nos tin sufisiente fondo na e momento aki, nos mester sa kon pa aloká nan debidamente. Debidamente. Televidente, wèl e fórmula t'ei, e ta eksistí. Nos tin diferente fondo, fuera di loke nos tin localmente, di di loto, di via subsidio como di gobierno. Nos por haci uso tambe di fondonan di ODEPA y di Comité Olimpico, simplemente nos mester haci un huiswerk. Mi ta kere lo ultimo cu Nicole a bin cune padilanti ey, a bira tempo pa nos mundo di deporte sinta hunto, ban wita kico nos kier of con nos lo ke logra cosnan grandi pa deporte, pasobra e momento ta yegando. Nos ta klasifikando binti, bintisinku atleta pa Panamerikano. Antes yun, yun. Bo bai un par di aña atras, yun nos ta klasifiká. Nos ta ahorita binti pa bintisinku nos ta klasifikando ora kinan. Nos ta ganando medayanan Centroamericano del Caribe ku tabata tremendo loke ta Shaina ku e muchanan a hasi. Nos tin un mucha muhé Van Aanholt tambe ta den sailing, no? Sailing, si. Sailing ku ta tremendo. Ojalá ku e por sigui riba e bon kaminda pasobra ku kisas e Weganan Olímpiko di otro aña Nos ta bai tin un e prome klasifikado pa Weganan Olímpiko. Nos sa di un par di atleta ku no falta muchu, no falta muchu. P'esei nos ta spera di kurason ku esei por wòrdu logra. Nicole, pabien ku e trabounan ku bo sta hasiendo. Pa bo logra kosnan grandi bo pensa, bo mester pensa i traha kos grandi tambe. I keda konsistente den loke bo ta hasi. Sigur, sigur. Thank you.